A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan rasa syukur kehadrat Ilahi kerana diberi kesempatan untuk berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan persembang petang kali ini akan membantu kita melihat siapa kita dan bagaimana gambaran sakaratul maut itu sebenarnya. Sangat menakutkan, sangat memilukan. Maka sekali lagi kita ungkapkan Alhamdulillah. Kemudian kita juga mengungkapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kerana kita diberikan ruang untuk membaiki diri dan seterusnya mampu untuk mendapat syafaat dari junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita ungkapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan oleh Allah untuk bertemu dengan baginda. InsyaAllah. Okay. Hari ini kita kata Allah, terima kasih. Assalamualaikum Atikah Rohani sudah berada di talian atau sudah berada di skrin. Jadi terima kasih diucapkan kepada semua ahli sembang petang yang diberi Allah kesempatan untuk sama-sama kita melihat ke dalam diri. Mohon maaf 2 hari tidak bertemu atas tugas yang tak dapat dielakkan. Dan hari ini kita nak bercakap atau nak membaca satu gambaran yang paling menakutkan ataupun gambaran-gambaran bagaimana agaknya acara ataupun adegan ataupun peristiwa sakaratul maut itu berlaku. Baik, sama-sama kita renungkan. Zainab, terima kasih. Mudah-mudahan kita diberi kebahagiaan untuk sekurang-kurangnya menyemak diri. Jaharah, okey, terima kasih. Salina, okey, syukur alhamdulillah. Okay, kalau kita melihat apa yang dikisahkan oleh Al-Qurtubi, okey, ulama besar kita berkata, apa yang dipesan pada kita, kita buatlah peranan, okey, buatlah peranan tentang dirimu, wahai orang-orang yang terpedaya. Maknanya tolong bayangkan, tolong gambarkan, okey, bagaimana agaknya sakaratul maut yang berlaku kepada anda semua, pada kita semua. Okey. Sewaktu sakaratul maut datang kepadamu, kita kata waktu sakaratul maut datang kepadamu, pasti rasa sakit dan penderitaan tiba kepadamu. Sampai sakaratul maut maknanya yang datang penyakit, yang datang adalah penderitaan. Lalu ada yang berkata bahawa si Polan telah berwasiat dan hartanya telah dihitung. Ini pada orang yang sudah membuat persiapan. Orang yang sudah berpersiapan tentang kematian, dia sudah bersiap untuk meninggalkan wasiat-wasiat supaya anaknya tidak jadi sulit untuk setelah dia berangkat berjumpa Allah. Ada juga si Polan yang telah berwasiat. Yang lain pula bahawa si Polan lisannya susah berkata. Sakaratul maut membuat kita tak boleh bercakap lagi. Sehingga dia tidak kenal tetangga dan tidak dapat berkata-kata kepada saudara maranya. Ketika sakaratul maut, kita sudah tak kenal orang dan kita sudah tidak dapat lagi berkata-kata walaupun dengan orang yang paling dekat dengan kita. Okay? Dia tidak kenal, seakan-akan, okay, kita melihat, dia kelihatan macam mendengar kita bercakap tapi dia dah tak boleh bercakap. Okay? Tidak mampu memberikan tanggapan. Berkhayallah tentang dirimu. Ini nasihatnya. Tolong bayangkan diri kita. Nurjihan, okey, terima kasih kerana bersama. Tolong bayangkan tentang diri kita, okey. Diri kita, wahai anak Adam. Al-Qurtubi mengingatkan pada kita, tolong bayangkan diri kamu ketika sakaratul maut, okey. Apabila kamu diambil dari tempat tidurmu, okey, tempat tidur setelah meninggal, dibawa ke papan permandianmu di tempat mandi jenazah. Lalu kamu dimandikan. Okay. Dimandikan dan dipakaikan kain kapan. Okay. Keluarga dan tetangga merasa asing denganmu. Mereka tidak mesra lagi, malah merasa takut tengok kita. Okay. Kita sudah berangkat. Para sahabat dan saudara menangisimu. Syukur alhamdulillah kalau masih ada yang menangisi kita. Okay. Selamat datang Zawiyah. Zainab, okey, terima kasih turut serta. Kemudian yang memandikannya berkata, orang yang mandi, mana isteri si Polan ini? Maka ketika jenazah dimandikan, kita mohon sebagai isteri harus ada di sisi. Dan yang ditanya juga,
Di mana anak-anak yatim yang ditinggalkan oleh bapanya, kalau yang meninggal itu lelaki, engkau tidak akan melihatnya lagi. Maknanya kalau boleh kita nak masa memandikan tu, atau Isyah, okey, terima kasih banyak. Okey. Masa jenazah dimandikan, kita kalau boleh minta, kalau suami itu maknanya isterinya, Fatimah, terima kasih. Maknanya berada kerana ketika itu dia nampak kita lagi. Okey, walaupun kita tak tengok dia macam dengar, tapi dia nampak. Selepas itu kita tak nampak, dia tak nampak kita, kita tak nampak dia lagi. Okey. Dan satu adegan yang menegangkan, satu suasana yang sangat sulit, satu suasana yang sangat apa kita kata tak pasti sangat, okey, yang menegangkan dan menentukan kabar hidup seorang hamba. Kerana apa sebab kita bimbang, kita ragu kerana kita tak tahu di hujung kehidupan kita macam mana. Boleh jadi dia akan merasa naungan yang sangat baik atau yang sangat teduh ataupun berada di tempat istirahat yang sangat buruk. Maka ramalan orang yang hidup kata, ya Allah macam mana nasibnya. Maka dari sekarang ini, mari Nenek Aina Batrisha, okey. Terima kasih turut serta. Waalaikumsalam. Sadiah, terima kasih banyak. Allahu Akbar. Maka kita sedang membicarakan tentang sakratul maut. Bagaimana suasana di sakratul maut. Maka kita katakan ada yang merasakan ataupun yang menjangkakan. Idah Sulaiman, waalaikumsalam. Okey, semoga panjang umur dan sentiasa dirahmati Allah sekeluarga. Insya Allah. Samsiati, terima kasih banyak. Waalaikumsalam. Maka kita kata setelah kita dimandikan sudah jadi jenazah, maka kita hanya orang-orang hanya merencana. Adakah dia akan dapat tempat teduh yang baik ataupun tempat rehat yang buruk. Okey. Kalau penulis Iyahurumuddin ataupun kita kata ditulis oleh Imam Ghazali mengatakan kematian sudah selayaknya membuat hidup seseorang hamba menjadi waspada. Setiap kali kematian, orang-orang yang ada ilmu, orang-orang yang belajar, orang-orang yang bersedia, dia sudah setiap kematian itu sudah mampu untuk membuat dia betul-betul waspada. Kalau orang ini matinya begini, aku esok matinya bagaimana? Kalau orang ini matinya husnul khatimah, aku esok matinya macam mana? Maka kita sudah harus bersedia. Orang ini meninggalnya umurnya macam mana? Kita agak-agak mati di umur berapa? Okey? Maka setelah kita berwaspada, setelah kita bersedia, Nur Hidayah, terima kasih bersama. Okay. Nur Wahidah, Azmi Abdul Rahman, waalaikumsalam. Okay. Saya Azmi dari Melaka. Okay, insya-Allah mudah-mudahan diberi kebahagiaan untuk bersama petang ini. Okay. Kemudian kita kata kita harus waspada. Kalau dia sakitnya begini, dia matinya kemalangan, dia matinya sakit perut, dia matinya di hospital, dia matinya COVID, dia matinya operasi. Kita harus membayangkan diri kita. Okey. Lantang dan bernas. Mudah-mudahan. Maka kita nak, maknanya kita tolong bayangkan kalau orang itu matinya begitu, kita matinya macam mana? Okay, kalau dia mati husnul khatimah macam mana? Kalau dia mati dalam su'ul khatimah macam mana? Ini yang menyebabkan kita harus berwaspada. Okey, Cik Rusna, okey. Terima kasih turut serta. Maknanya kata-kata kita yang hidup setiap kematian ataupun kita bila kita belajar tentang kematian, maka kita harus terus berwaspada. Harus terus berwaspada, kata-kata kerana apa? Kita kata kegembiraan menjadikannya murung daripada bahagia. Kalau orang tu rasa gembira sangat, maka bila dia memikirkan kematian atau belajar dari kematian, dia pasti akan jadi murung. Dia akan melakukan persiapan dengan matang. Okey, terima kasih. Maka kita katakan dia setelah kita melihat kematian, sudah melihat cara dia meninggal, kita harus berwaspada dan harus terus memikirkan, kalau dia meninggal begini, aku besok meninggalnya bagaimana? Okey. Kemudian kita kata, setelah memikirkan itu, kalau dia berilmu, kalau dia tidak jahil, maka dia akan terus membuat persediaan-persediaan yang lebih matang. Terutamanya orang-orang yang di umur-umur hujung-hujung, macam hujung-hujung umi lah. Kita kata kalau sampai 60, 70 itu ialah umur hujung-hujung. Okey. Rosli, terima kasih banyak. Juga
Iqisa. Okey, juga selamat datang. Kemudian setiap jiwa sebagaimana oleh yang dikatakan ahli hikmah. Satu, pertama kita waspada. Setelah melihat kematian kita berwaspada. Kedua, setelah melihat kematian yang terlalu gembira, jangan terlalu gembira sangat. Tetapi dia harus merasa sedih, harus merasa bimbang dan akhirnya membuat persediaan yang benar-benar baik, yang benar-benar matang. Okey? Kerana setiap orang akan bertemu dengan kematian. Kalau mengikut ahli hikmah kata apa? Kesulitan dalam kematian berada pada selainmu. Okay? Maknanya kepada selainmu yang engkau tidak tahu bila dia akan menimpamu. Maknanya kalau kita dapat ilham, ailam. Okay. Terima kasih turut serta. Sebelum itu ada siapa? Bu. Tak kapan nampak. Maka kekuatan yang kita nak angkat, kita tahu bahawa sakitnya kematian. Tapi yang kita harus fikirkan, kita kata, kematian itu berada pada selainmu. Maknanya masa kita menengok kematian orang, kita kata, oh dia belum lagi. Tapi tolong ingatkan diri kita, kerana kita tak tahu bila dia akan datang ke kita. Sebab itu melihat orang meninggal, melihat orang sakatul maut memberikan pengajaran yang sangat besar kepada kita. Okay. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atikah Daud. Okay. Kalau Luqman pula, apa sebab kita kena risau? Bila tengok ada orang meninggal, tolong fikirkan, okey, orang itu kat sekarang ini, kematian itu ada di luar diri kamu. Bukan kamu yang meninggal, tetapi bila yang kamu nak kena tapi tolong ingat bahawa kematian itu akan datang kepada kamu bila-bila masa. Yang masanya kamu tak tahu. Nah, ini berlaku pada jiran Umi. Jiran yang paling dekat dengan rumah Umi meninggal. Kemudian ada jiran di sebelah depan rumah dia. Okey, datang melawat, pergi ikut ke masjid, ikut solat jenazah, okey. Tiba-tiba malam itu giliran dia. Maknanya dalam satu jalan kita dapat kematian hari ini satu, esok satu. Bila kita melihat itu, kita harus merasa lebih insaf, ya Allah. Oleh kerana malaikat dah datang 2 kali kita ke jalan aku ini, agak-agak giliran aku ni dah dekat sangat agaknya, ya Allah. Dengan ingatan ini kita tidak lagi rasa hidup ini sulikah. Okey, terima kasih. Waalaikumsalam. Zaitun, waalaikumsalam. Terima kasih turut berserta. Maka setiap kematian itu harus membuat kita membalikkan pada diri kita. Kesulitan, kesakitan, penderitaan ketika kematian itu ada pada di luar diri. Tetapi dia akan datang ke dalam diri kita bila-bila masa. Okey, Rahani, terima kasih. Dan turut serta Rosli. Okey. Sentiasa bersedia menghadapi sakatul maut. Okey. Terus berbuat muhasabah. Okey. Dan kita boleh melihat Luqman. Bagaimana Luqman Hakim menasihatkan anaknya. Wahai anakku, ada satu perkara yang engkau tidak tahu. Ada satu perkara yang engkau tidak tahu bila menjumpaimu. Ya, ada perkara yang akan jumpa dengan kamu yang kamu tak tahu. Maka buatlah persiapan menghadapinya sebelum dia mengejutkan kamu. Mati itu datangnya mengejut, tak beritahu, tak bercerita, tak berpesan, tak WhatsApp, tak apa-apa. Okey. Maka Luqman pesan pada anak dia, maka kamu akan jumpa satu kesulitan, kamu akan jumpa katakan satu perkara yang kamu tak tahu bila datangnya. Bila kita tak tahu bila datangnya, okey. Umi salah tak jika saya selalu mengingat kematian sehingga saya sudah menyediakan kelengkapan barang kematian seperti setkan kapan tuala bersih. Syukur alhamdulillah, itu satu kekuatan dan satu kebaikan. Tak salah, kita tidak salah. Okey. Teruslah bersedia. Teruslah bersedia, mudah-mudahan itu memudahkan nanti prosesnya. Okey. Terima kasih Ruziah, Cik Asiah dan ia turut serta. Kemudian kita kata, apa yang menghairankan? Kata Luqman kata, apa yang menghairankan? Ruziah, Cik Asiah. Okey, yang menghairankan perilaku manusia ni apa? Jika berada dalam kesenangan, okey, mereka lupa pada kematian. Seolah-olah mereka nak hidup 1000 tahun lagi. Okey. Padahal setiap jiwa berada di samping malaikat maut.
Setiap jiwa kita ini berada di samping malaikat maut yang datang kepadanya dengan tiba-tiba. Yang kita tak pernah. Okay. Waalaikumsalam Fuzia Hanum. Okay. Busna. Okay. Terima kasih turut serta. Maknanya kata bila kita senang, kita lupa yang kita akan mati. Padahal setiap jiwa berada di samping malaikat maut yang datangnya tiba-tiba. Okay. Namun dia lalai. Maka sebab itu kita sangat takut dengan kesenangan. Kalau kita tak ada ilmu, kesenangan itu menjauhkan kita kepada Allah. Kalau kita berhenti menuntut ilmu, bermakna kita tak rasa dekat dengan Allah. Kalau kita terus-terusan menuntut ilmu, insya-Allah. Salina, terima kasih. Rosmawati, Rosmini, okay, terima kasih turut serta. Waalaikumsalam. Maka kalau kita ada ilmu, maknanya kita namun dia lalai. Kalau kita kaya, kita senang, kita sihat, kita lalai. Hal ini disebabkan apa? Kerana kebodohan dan ketertipuan. Pertama, orang tak takut dengan kematian sebab dia tak ada ilmu, jahil. Kedua, dia tertipu. Tertipu dengan kesenangan, tertipu dengan kesihatan. Sedangkan mati itu yang sihat mati, yang sakit sah-sah mati. Okay. Maka kita diingatkan. Waalaikumsalam. Kata Rosmini Adawiyah. Waalaikumsalam. Okay. Maka kita nak katakan bahawa namun hal ini disebabkan oleh kebodohan dan tertipu dengan dunia. Dan ketahuilah bahawa rasa sakit nazak, rasa sakit sakratul maut ini tidak diketahui hakikatnya, okay, kecuali siapa yang merasakannya. Maknanya kita tak dapat nak bayang. Okay. Al-Ina, Al-Atun. Okay. Terima kasih turut serta. Okay. Salam sembang. Okay. Kekuatan yang nak dibangun, sabda siapa yang boleh menjelaskan atau menghuraikan secara tepat bagaimana sakitnya sakratul maut. Okay. Kecuali mereka-mereka yang sudah mengalaminya. Ini bermakna, okay, Atun, Marina, maka Waalaikumsalam, maka kekuatan yang kita nak, kita tak boleh bayang sakitnya macam mana. Sangat-sangat sakit. Okay. Sebab itu kemarin kita dah baca bahawa kematian itu satu kesengsaraan. Satu kesulitan yang sangat besar. Kepada yang bersedia, pada yang tidak bersedia, dia lagi malang. Maka jadilah kita tetamu sembang petang yang bersedia untuk berjumpa dengan kematian bila-bila masa. Okay. Nazak. Perkataan nazak adalah ungkapan rasa sakit yang menimpa roh. Bila kita nazak, roh kita sakit. Selama ini kita rasa jasad sakit, roh kita tak rasa sakit. Tapi bila kita berjumpa dengan namanya nazak, yang sakit adalah di dalam. Okay, roh kita di dalam tubuh. Okay. Yang sakit itu adalah roh itu sendiri sehingga bahagian-bahagian badan turut merasakannya. Oleh kerana roh ada dalam tubuh, maka bila roh itu sakit, seluruh tubuh itu sakit. Okay. Sakitnya dapat dirasakan pada setiap urat. Okay, kita ada 6,600 urat dalam badan kita. Setiap urat tu rasa sakitnya. Okay. Dari setiap saraf. Okay. Dari bahagian-bahagian tubuh. Dari seluruh urat saraf. Dari seluruh bahagian tubuh. Seluruh persendian-persendian. Semuanya sakit. Pangkal setiap rambut. Bayangkan ada berapa banyak rambut dalam kepala kita. Sakratul atau nazak itu sakitnya pada setiap pangkal rambut. Okey, Rahimi, Waalaikumsalam. Okey, terima kasih turut serta. Okey, maknanya kita katakan bahagian dan sehingga bahagian-bahagian itu turut merasakan sehingga tidak ada satu bahagian pun dari roh yang menyebar ke badan terdalam yang tidak merasa sakit, rasa sakit tersebut. Berarti seluruh dari rambut sampailah ke segala urat saraf. Sakit kata rasa. Maknanya kita kata rasa sakit itu menyerang roh itu sendiri dan seluruh bahagian turut merasakan sakit. Sakitnya dapat dirasakan pada setiap urat, daripada setiap saraf,
dan juga di bahagian tubuh, semua persendian, semua setiap pangkal rambut dan seluruh kulit dari kepala sampai ke kaki. Bayangkan sakitnya sakratul maut. Okey. Sehingga jangan ditanya bagaimana sakitnya. Kita tak dapat nak hurai. Bahkan kita kata ada yang mengatakan, ulama yang mengatakan kematian lebih sakit. Kematian lebih sakit daripada dipancung dengan pedang. Mati dipancung dengan pedang sakit, tapi mati lebih sakit dari dipancung dengan pedang. Okey. Ataupun lebih sakit daripada dibelah dengan gergaji. Ingat cerita bagaimana Dajjal menguji seorang pemuda yang tidak mengaku Dajjal sebagai Tuhan. Akhirnya Dajjal belah dia. Okay. Kemudian cantumkan semula. Maka sakitnya lebih sakit daripada digergaji ataupun dipotong, lebih sakit daripada ketika dipotong dengan gunting. Ya Allahu Akbar. Okey. Dan terima kasih. Waalaikumsalam Nasimah. Okey. Salam dari Mekah. Kita semua dirahmati Allah. Ya Allah, doakan kami semua dapat dijemput sekali lagi ke sana. Sampaikan salam kami Nasimah kepada Rasulullah dan juga doakan kami sihat walafiat mati dalam husnul khatimah ketika di Kaabah insya-Allah. Okey. Pada saat itu, dah semua sakit, pada saat itu akal kita jadi kusut. Akal jadi kusut ini yang kita nak ingatkan, ya Allah matikan, mudahkan aku melalui sakaratul maut. Ya Allah, Allahumma win alaina fi sakaratul maut. Okey, akal ketika itu kusut, sebab itu kita minta kalau kita tengah nazak tu ada orang dekat dengan kita untuk menyengaja kita untuk menyebut nama Allah. Ya, sebab akal ketika itu tidak berfungsi dengan baik lagi dah. Okey. Kusut dan bingung. Otak orang pandai ke, dia profesor ke, dia datuk datin ke apa ke, dia engineer ke, ketika nazak otaknya jadi bingung. Okey. Sebab itu bila diganggu oleh syaitan supaya menyelewengkan kita ketika sakaratul maut itu sangat mudah kita ikut. Sebab itu kita kalau boleh kita kata setiap semasa kita dalam sakaratul maut ada anak-anak kita yang membisikkan nama-nama Allah. Okey. Okey, terima kasih Atikah, Azimah, okey, Syamsiati. Okey. Kemudian kita kata lisan dibuatnya bisu. Kita tak boleh bercakap lagi walaupun masa hidupnya, masa sihatnya bercakap banyak. Maka orang yang sakaratul maut sudah tidak boleh bercakap lagi. Bahagian-bahagian, okey, dilemahkan, bahagian-bahagian tubuh dilemahkan. Dia ingin kalau ada tetangga yang merintih, berteriak dan minta tolong. Dia nak rasa nak derik dan minta tolong sangat. Tetapi sayangnya, dia tidak lagi berkuasa melakukannya. Tak ada tenaga dah. Okey, Nur Azlina, terima kasih. Azia, okey. Terima kasih kerana turut serta. Okey. Kalaupun tersisa suatu kekuatan, semua kekuatan hilang. Yang tersisa apa yang mampu, maka yang terdengar hanyalah bunyi suara-suara parau dari tengkorok dan dada. Itu saja yang kita mampu dengar. Suara dari tengkorok yang serak-serak itu, kerana ketika itu kita kata roh sudah sampai ke hujung. Sampai ke hujung. Sebab itu bila roh sampai ke tenggorok ataupun ke leher kita, taubat sudah tidak diterima lagi. Okey. Ketika roh ditarik, okey, ataupun dicabut, kalau dia orang beriman, maka rohnya ditarik dengan santun dan baik. Tetapi kalau dia orang tidak beriman, maka dicabut. Ini dua perkataan. Macam mana beza cabut dengan tarik? Kalau kita kata cabut rumput ataupun kita cabut pokok, rentap kata orang. Okey. Pertama, ketika roh ditarik dan dicabut, warna kulit kita berubah menjadi pucat. Kulit kita jadi pucat. Nampak debu yang menjadi asal fitrah. Kita nampak macam debu-debu berterbangan. Setiap urat ditarik searah. Setiap urat.
ditarik Nur Azila. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih turut serta. Maka kita kata ditarik searah sehingga rasa sakit menyerang di bahagian dalam dan luar. Sebab roh kita nak keluar daripada ubun-ubun. Okay, roh kita nak keluar dari ubun-ubun, maka saraf kita ditarik dari kaki sampai ke kepala. Searah. Okay? Sampai kedua biji mata kita bergerak ke bahagian atas kelopaknya. Sebab itu orang saya kata maut, maknanya matanya mula putih. Mata kita dah boleh ke atas. Kerana roh kita akan keluar ke atas. Okay? Dari bahagian kepala kita. Kemudian kita katakan kedua biji mata bergerak ke bahagian atas kelopaknya. Okay? Sebab itu akhirnya dia jadi putih. Katakan kedua bibirnya tertutup rapat. Tertutup rapat. Lidahnya mengerut ke pangkalnya. Maknanya lidah kita jadi pendek. Okay? Tersentap ke dalam. Kedua buah pilik kita berada di tempat yang paling atas dan jari jemari kita mula menghijau. Dia menghijau akhirnya nanti hitam ataupun lebam. Okey, terima kasih Suryani dan juga Juriahno. Okey. Setiap urat badan yang ditarik, tidak menjadi lumpuh. Urat tu tak putus, urat tu tetap boleh jalan, boleh tarik. Jikalau yang ditarik itu satu urat saja, okay, mendatangkan rasa sakit yang hebat, maka betapa sakitnya jika yang ditarik adalah roh yang kesakitan itu sendiri. Maknanya kita dapat nak tarik satu urat pun sangat sakit, apalagi nak tarik seluruh roh yang ada dalam tubuh kita. Okay? Bukan dari satu urat saja, melainkan dari seluruh urat. Kemudian anggota badan kita mati secara bertahap. Maknanya roh tu keluar sikit-sikit, ditarik. Okey. Jadi tubuh kita meninggal atau matinya bertahap-tahap. Bertahap pertama sekali yang mati ialah telapak kaki. Telapak kaki menjadi dingin. Orang rasa kakinya dah sejuk dah kakinya ni. Okey. Kemudian betis, daripada kaki ke betis, okey. Kemudian ke peha, makanya dia masuk naik ke atas. Setiap bahagian tubuhnya mengalami kelemahan demi kelemahan. Artinya terlonglai. Kesusahan demi kesusahan sampai mencapai ke kerongkong. Sulit nak lalu ni, nak sampai ke kerongkong. Ketika itulah pandangan kepada dunia dan penghuninya terputus. Bila sampai saja ke kerongkong, kita dah tak nampak apa-apa. Kita dah tak nampak dunia dan tak nampak isinya. Sebab mata kita ketika itu dah putih naik ke kelopak mata. Okay? Dan ketika itu juga pandangan kita kepada dunia putus dan kita sudah tidak berdaya lagi dan kita sudah tidak dapat melihat dunia lagi. Maka pintu taubat sudah tertutup baginya. Dirinya diliputi penyesalan. Makanya masih nak sampai ke nazak, sampai ke halkum, itulah orang-orang yang tidak taat dengan Allah mendapat penyesalan yang sangat-sangat merugikan. Okay? Semoga Allah memudahkan urusan hamba-Nya di dunia dan akhirat. Sebab itu kita banyak-banyak terus dari sekarang kita mengingat kematian dan kita minta dengan Allah untuk mati dalam husnul khatimah. Bila masa permintaan itu dibuat, kalau boleh kita nak buat Umi Ahmad. Okey, Waalaikumsalam. Maknanya dan dua sahabat. Maknanya kita kata persediaan untuk mendapat husnul khatimah itu harus dibuat dari sekarang. Satu daripada yang dipesan oleh ulama ialah ketika kita solat dan ketika kita sujud, bukan saja sujud terakhir, semua sujud. Semasa sujud, selepas membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih itu, kita nak dapat tomakninah tu, dalam berhenti sementara itu, kita selitkan dalam hati kita 3 doa. Jangan biarkan sujud kita kosong. So, doa yang pertama, ya Allah Tuhanku, tolong ampun dosa-dosa aku. Doa yang kedua, tolong jadikan aku istiqomah untuk beribadah. Dan doa yang ketiga, tolong matikan aku dalam husnul khatimah.
Tapi doa ini tidak boleh diucapkan. Hanya di dalam hati kita ketika dahi kita masih berada di sejadah. Setiap kali sujud, kita akan membuat masukkan 3 doa dalam hati kita. Satu kata-kata mohon diampun dosa, mohon didoakan istiqamah dalam ibadah, dan yang ketiga mohon supaya dimatikan dalam husnul khatimah. Sebab itu kita harus berdoa dari sekarang. Bukan masa tua, bukan masa sakit, masa sekarang. 3 doa ini mesti dibuat pada sujud-sujud. Setiap kali sujud. Okay, setiap kali sujud. Okay, boleh ingat? Pertama, minta ampun. Kedua, minta istiqamah dalam ibadah. Ketiga, minta dimatikan dalam husnul khatimah. InsyaAllah. Rasulullah SAW pernah bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala menerima taubat seseorang hamba selama nyawanya belum sampai ke halkum, ke tengkorok. Ini tadi kita kata bagaimana tahap-tahap roh kita nak diangkat. Pertama kakinya sejuk, kemudian betisnya, kemudian pahanya, kemudian tubuhnya, sampailah ke halkum, bunyi serak-serak. Akan kata-kata bunyi-bunyi yang tak jelas. Tapi ada bunyi yang menunjukkan rohnya sudah sampai ke halkum, dan ketika itu taubat sudah tidak boleh diterima. Allah tak terima taubat kita. Okay? Mujahid berkata mengenai firman Allah SWT An-Nisa ayat 18, okay, yang bermaksud, dan tidaklah taubat itu diterima Allah dari orang-orang yang mengerjakan kejahatan, okay, sehingga apabila datang ajal kepada seseorang di antara mereka, baru dia mengatakan sesungguhnya aku bertaubat sekarang. Itu tak laku. Kalau sampai sakaratul maut baru nak merasa bertaubat, Allah tidak terima lagi. Waalaikumsalam Masita, okay, Nur Hayati, Nur Hafilah, okay. Kemudian kita kata, dia berkata apabila dia melihat para utusan, ini jenazah melihat para utusan, maka ketika itu nampak olehnya sisi wajah malaikat maut. Okay. Bila dah sampai lepas tu ke halkum, maka dia sudah nampak wajah malaikat maut. Okay. Maka jangan ditanya tentang rasa pahit kematian dan kesusahan saat menghadapi sakratul maut. Kerana itu kita katakan kita tak dapat nak tanya macam mana sakitnya. Tersangat sakit. Okay. Pertama, minta ampun, istiqamah beribadah. Dan yang ketiga, minta dimatikan dalam husnul khatimah. Okay, insyaAllah. Maka ya, apa yang kita nak doa sebab sekarang ini. Sekarang, bukan tunggu sakit. Ya Allah, mudahkan diriku dalam menghadapi sakaratul maut. Allah mahwin alaina fi sakaratul maut. Ini jangan tinggal dalam setiap doa. Okay. Hanya orang-orang yang tidak berlindung darinya dan tidak menganggap sebagai masalah besar kerana kebodohan tentang hal itu. Maknanya yang tak berdoa ialah orang bodoh, orang yang dilalaikan, okay? Orang yang kita katakan, banyak melawan Allah saja yang tidak bersedia untuk mati. Tidak. Okay, Ani Rohani Pak Idah, terima kasih Hasanah. Terima kasih turut serta. Okay. Waalaikumsalam Zabariyah, terima kasih. Waalaikumsalam. Maka sebagai masalah besar kerana kebodohan tentang hal itu. Bodoh tentang kematian. Tak belajar tentang kematian. Kalau kita lihat sejarah, okay, bahawa besar sekali. Maknanya para nabi, para wali sangat-sangat takut pada kematian. Jadi orang yang tak takut dengan kematian dan tidak bersedia dengan kematian ialah orang yang paling jahil. Orang yang paling jahil. Okay. Kita tak nak jadi orang jahil. Kita nak jadi orang berilmu. Okay. Oleh kerana para nabi, para salaf sangat takut tentang kematian, kalau kita melihat terhadap, sehingga Nabi Isa alaihissalam pernah berkata, wahai para sahabat-sahabat dia lah, wahai sahabat-sahabat setia. Ini Nabi Isa, okay? Berdoalah kepada Allah agar memudahkanku menghadapi sakaratul maut. Dia minta dengan orang-orangnya, pengikut-pengikutnya mendoakan dia
supaya dimudahkan sakratul maut. Kalau Nabi pun takut dengan kematian, dan kalau para solihin takut dengan kematian, walaupun mereka sebenarnya sangat taat kepada Allah, salbiah, terima kasih, waalaikumsalam. Apa lagi kita? Dipesan kata Nabi Isa, tolonglah doakan aku supaya dimudahkan sakratul maut. Okey. Sungguh aku takut sekali kepada kematian. Para nabi paling takut pada kematian, sehingga ketakutanku terhadap kematian menggantungku pada kematian. Maknanya orang yang paling takut dengan kematian, maka dalam hidupnya tidak ada lagi benda lain yang dia paling takut, paling persediaan yang dia paling buat selain pada persediaan untuk mati. Kita buat kerja di dunia untuk menjadi bekal di akhirat. Bukan maknanya tak buat apa-apa. Bukan makna meninggalkan dunia. Tak. Orang yang bersedia untuk mati adalah orang-orang yang ada ilmu. Orang yang tidak merasa takut dengan kematian adalah orang-orang yang jahil. Diriwayatkan bahawa sekelompok orang, alamak masa sikit, dari Bani Israel melewati suatu kuburan. Ini satu cerita. Lalu sebahagian mereka berkata kepada sebahagian yang lain, jika kalian berdoa kepada Allah agar mengeluarkan mayat ini dari kuburan itu, maka kalian boleh bertanyakannya. Ini satu permohonan. Maknanya dia kata, kalau kamu nak tahu macam mana sakitnya sakratul maut, kamu berdoa supaya supaya Allah keluarkan mayat ini dari kuburnya. Lantas mereka pun berdoa kepada Allah Ta'ala. Okey. Maka dan nampaklah oleh mereka, seorang lelaki yang berdiri di antara dua matanya terdapat tanda sujud. Telah keluar dari kubur. Maka ini dengan izinnya Allah. Dengan izin Allah dia berkata, wahai kaum, apa yang kalian kehendaki? Sebab tadi kata kalau kamu doa Allah akan bagi. Apa yang kamu hendak dari aku? Kata mayat yang dibangkitkan tadi. Sungguh aku telah merasa kematian sejak 50 tahun yang lalu. Dia dah meninggal 50 tahun yang lalu. Maka dikatakan, tetapi pahit dan sakitnya kematian belum hilang dari hatiku. Walaupun dah 50 tahun mengalami kematian, tapi sakit sakratul maut itu masih tersimpan pada jasadnya, pada hatinya, pada perasaannya. Nak bagi tahu bahawa sakit tu dah 50 tahun lalu pun, tapi tak boleh nak lupa sakitnya. Terlalu sakit. Terlalu sakit. Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku rasa tak seorang pun yang tidak berhenti-henti mengharapkan supaya dimudahkan baginya kematian. Aisyah isteri Nabi kata apa? Tak ada orang yang berhenti untuk berdoa supaya dimudahkan kematian. Kenapa? Setelah apa yang aku lihat dari penderitaan kematian yang dialami oleh Rasulullah, maka Aisyah yang menatap, melihat proses sakratul maut, Rasulullah kata, aku yang dah tengok sulitnya sakratul maut tidak berhenti. Mohon pada Allah untuk dimudahkan sakratul maut. Pertama, cari ilmu tentang sakratul maut. Kedua, berusaha untuk minta Allah mudahkan sakratul maut itu. Ini pesan Aisyah, maknanya sakit sesakit-sakitnya. Itu para nabi. Kita tak tahu lagi sakitlah. Ali radhiyallahu anha berkata, orang yang paling besar semangat perangnya mengatakan, jika kalian tidak terbunuh, maka kalian pun pasti mati. Kalau yang kata yang berjuang ni, yang kuat semangat perang ni, kalau pun kamu jika kamu tidak terbunuh, maka kalian pun pasti mati. Kalau pergi perang tapi tak mati dalam perang, demi zat yang jiwaku dalam genggamannya, sungguh 1000 sebatang
sebatan pedang lebih ringan bagi kematian di atas pembaringan. Yang mati atas katil itu kalau disebat dengan pedang, disebat dengan pedang, dicincang dengan pedang, lebih ringan baginya dari kematian di atas pembaringan. Nak bayangkan betapa sakitnya kematian. Dicincang dengan pedang, tak ada lagi yang kalah, mati lagi sakit. Okey. Al-Auza'i berkata, telah sampai kabar kepada kami bahawa orang mati akan merasakan kepedihan kematian selama masih belum dibangkitkan dari kuburnya. Maknanya orang Zubaidah, terima kasih. Hamidah, terima kasih turut serta. Maknanya kalau dia sudah mati 100 tahun yang lalu, tetapi rasa sakit semasa mengalami sakaratul maut itu tidak hilang. Okey, artinya apa? Kepedihan dia masih belum. Orang itu masih lagi merasakan kepedihannya sampai dia dibangkitkan dari kubur. Maknanya dia mati, sakitnya mati itu dirasakan sampai kiamat. Okay, kita kiamat baru dibangkitkan dari kubur. Bayangkan orang yang mati 2,000, 3,000 tahun yang lalu. Okey, junjungan besar 1,500, 1,400 tahun yang lalu. Okey, orang yang meninggal ketika itu masih merasakan sakitnya sampai hari kiamat. Okey. Saddad bin Aus berkata, kematian merupakan suatu yang paling menakutkan di dunia. Paling menakutkan di dunia dan akhirat bagi orang mukmin. Kita yang mengaku mukmin mesti takut dengan kematian. Okey. Lebih hebat dari penderitaan seorang yang dibelah dengan gergaji atau dipotong dengan gunting atau dimasukkan ke dalam kuali mendidih. Masuk kuali mendidih tak lagi sakit lagi sakaratul maut. Seandainya orang mati kembali dihidupkan, lalu ia memberitahu kepada penghuni dunia tentang kematian, tentu mereka tidak bercita-cita untuk bermewah-mewah duniawi. Okey, dan tidak dapat merasakan nikmatnya tidur. Tak sanggup nak tidur panjang-panjang. Kerana berita tentang kematian itu, keadaan tentang kematian itu sangat-sangat sakit. Kalah sakitnya daripada dipancung, kalah sakitnya daripada dibedah, dan kalah sakitnya ketika digunting-gunting. Jadi boleh dibayangkan bahawa sakit itu bukan main-main. Okey. Maka kita kata tentulah mereka tidak. Artinya apa? Orang yang tidak belajar tentang kematian, dia akan mempunyai cita-cita untuk bermewah-mewah di dunia. Tapi orang yang beriman, orang yang mukmin yang belajar tentang sakaratul maut, dia akan bermati-matian untuk membuat persediaan untuk melalui sakaratul maut. Kerana sakit sakaratul maut ini sangat-sangat sakit. Okey. Kita singgah di situ dulu. Ada banyak kisah lagi, cerita lagi yang harus kita sambung. Jadi sekali lagi, tolong ingatkan bahawa tidak ada sakit yang paling sakit selain sakitnya sakaratul maut. Mudah-mudahan kita terus merasakan, menyemak diri bila melihat kematian, apa tindakan kita, apa yang kita fikir, ataupun dia hanya lalu, itu bukan aku, itu dia, aku belum lagi. Kerana yang belum itu pasti akan mengalami kematian dan pasti akan mengalami sakaratul maut yang sangat-sangat sakit ini. Mudah-mudahan nasihat ini dipegang untuk dijadikan senjata supaya kita tidak tenggelam dalam dunia, tidak tenggelam dalam kemewahan dan akhirnya terus membuat persediaan serapi-rapinya kerana tidak ada yang lebih sakit di dunia ini selain sakitnya sakaratul maut. Jadi kita singgah di sini dulu. Kami doakan supaya ahli keluarga Sembang Petang benar-benar merasa dan insaf bahawa ruang untuk bergelak ketawa, ruang untuk bermewah-mewah, ruang untuk cinta dunia harus dikecilkan. Kita harus berusaha sungguh-sungguh untuk kita membuat persediaan ketika datangnya sakaratul maut yang kita tidak tahu, tetapi kita duduk di sisi sakaratul maut 24 jam. Mudah-mudahan Allah mengambil kita,
Okey, dalam keadaan kita bersedia, dalam keadaan kita berada dalam husnul khatimah insya-Allah. Jadi sekali lagi terima kasih banyak atas turut serta anak-anak sembang petang sekalian. Okey. Dan jangan lupa kita masih ada tabung sembang petang yang kita nak menaja ke anak-anak yatim yang untuk berbuka puasa. Kita nak menaja anak-anak tafiz yang berbuka puasa. Mudah-mudahan kita tak jumpa orang-orangnya, tapi kita hanya memberi untuk dibantu supaya diberi kepada orang-orang yang mengurus hari berbuka dan juga hari raya anak-anak miskin. Jadi jangan lupa tabung sembang petang masih terbuka untuk semua ahli keluarga sembang petang berusaha supaya dia benar-benar merasa setiap harta dalam hartanya tersimpan hak-hak orang lain. Jadi sekali lagi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah, panjang umur di masa akan datang. Selamat bersedia.